biele zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Viodistu, Vigji? Chel tabelon alì al è un cartel mecanic. Sì, al è un panel alfanumeric che al segne ducj i detais dal tren che o vin di cjapâ nô, par esempli l'ore che al partìs, o il binari dulà che o vin di cjapâlu e la sô destinazion. Chel panel lu àn inventât i fradis Solari di Pesariis. E pense che chei panei alì si pues cjatâju intai aeropuarts e intes stazions di dut il mont. Ancje a New York, sì. Il tren regjonâl 16680 par Stazion di Cjargne al sta par rivâ al binari numar 3. Il tren regjonâl 16680 par Stazion di Cjargne al sta par rivâ al binari numar 3. Al è il tren che al sivile par visânus che al è daûr a rivâ. Oh, velu, velu, velu che al rive. No, Vigji, no par là, che li e je la locomotive e li al sta dome il machinist, che al è chel che al mene il tren. Nô o vin di lâ intal vagon, ven, ven. Ah, ce biele sente, Vigji. Oi, al rive il controlôr. Spiete. Oh, bundì. Il biliet. Sì. No, chel ca no. No. Oh. Fiu. Ve ca il gno biliet e chel di Vigji. Sì, Vigji, ancje se tu tu sês un gjat, tu âs di paiâ il biliet distès. Ah. Fiu. Cjale, Vigji! Chel li al è il tren ad alte velocitât. Sì, lui al pues cori a passe 300 chilometris par ore. E tu puedis rivâ tic e tac a Milan, a Rome, a Napuli, a Viene. O sin daûr a rivâ a Glemone. Siamo in arrivo a Gemona del Friuli. We are now arriving in Glemone. Oh, cjale ce brâfs, Vigji! A comunichin ancje in plui lenghis. Oh, cjale, Vigji! Oh, chel li al è il tren storic. E in Friûl tu puedis lâ a Sacîl, a Vençon, a Triest, a Tarvis, cuntun tren dai agns 30, di cuasi 100 agns indaûr. I viaçs si pues organizâju sedi cuntune locomotive a vapôr, sedi cuntune locomotive eletriche, come chê ca. Ce magjie! Ben, prime o dopo podaressin fâsi un biel zîr ancje cun chê chi. Ce pensistu? Pense, Vigji, che une volte il tren al rivave fin in Cjargne, di Tumieç fin a Comelians, tal cûr dal Cjanâl di Guart. Invezit cumò al rive dret fin a Tarvis e cun pocjis fermadis. Une volte il tren che al lave a Tarvis si fermave ancje tes stazions di Resiute e di Scluse, che vuê a son stadis metudis a puest e a son deventadis puescj di ristorazion. A Scluse al è ancje un zardin botanic tant ninin. Su la vecje ferade che e lave a Tarvis, passant dentri lis monts, cumò e passe la ciclovie Alpe Adria, une piste ciclabile dulà che tu puedis lâ in bici di Grau fin a Kranjska Gora, in Slovenie, sì. Ma nô si fermìn a stazion di Cjargne par lâ a cjatâ la mê amie Claudia di Mueç. E ven jê in stazion a cjolinus. Ben, o sin cuasi rivâts. Cjol sù dut, Vigji. E je ore di lâ. La mê amie Claudia no je ancjemò rivade e ce disêso se o zuìn un pôc insiemi intant che le spietìn? Fasìn un zûc. Cuant che o fasìn un viaç cul tren, ce viodìno e cui cjatìno? Provait a cirî in 5 seconts il machinist e la controlore dal tren. Pronts? Vie! Veju li, brâfs! Cumò cirît il tabelon des partencis. Lu vêso cjatât? Perfet! E dulà isal il binari che al passe dentri de galarie? Ma ce smicje! Brâfs! Se no je une stazion, il tren no si ferme. Indulà ise la stazion? No vevi dubis che le varessis petade. E par finî, se no vin i biliets par viazâ, no podìn lâ di nissune bande. Duncje, cjoleitju e anìn. Brâfs fruts! Cumò di corse sul tren. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Cun calme, cun calme, un par volte. Ce? Ce disêso? Daria us à menâts ator cul tren? E dulà sêso rivâts? A stazion di Cjargne. O soi sigure che o vês viodudis cetantis robis interessantis. Ma cumò us puarti jo a viodî cualchi tren fûr dal vade. Scomencìn de Cine. Te citât di Chongqing al è un tren che al cor suntune monosine, ven a stâi une sine fate tant che un trâf. Pensait che e je la monosine plui lungje e plui traficade dal mont. Ben 70 stazions, dôs lineis che a corin par 100 chilometris E no je finide chi, no. Pensait che chest tren al passe sot tiere, parsore dai puints e pensait dentri di un condominio. Robononis! E cumò anìn in Svuizare. Achì o podês cjatâ la funicolâr plui ripide dal mont, sigûr. Une funicolâr al è un implant fat di vagons tant che un tren che al coleghe doi puescj cuntun disnivel grandononon. Di fat, cjalait cemût che si rimpine sù pe mont. La particolaritât di cheste funicolâr che si clame Stoosbahn e je che e à i vagons che si adatin ae rive. Cussì o podês stâ simpri drets. E par finî, fruts, cumò us meni in Italie. Cemût fasial il tren de Calabrie a rivâ fin in Sicilie? Passial parsore dal mâr? Ma no, ma no! Al fâs une robe tant miôr. Lui al monte sù sul traghet e il traghet al à lis sinis fatis di pueste par tignî fer il tren intant che lui al navighe. E po cuant che al rive a Messine, il tren al dismonte dal traghet e al torne a partî cu la sô corse. In dute Europe al è l'unic chest tren che al monte sù suntun traghet. Robononis, fruts. Ben, cumò o sês pronts par montâ sù su cualsisedi tren. E alore mandaitmi une vuestre fotografie, mi racomandi, eh? Mandi. A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Bartolito al jere un gjal che al stave a Maian, saludave il soreli intun mût avonde stramp. No, Bartolito, cheste e je une vacje. Bartolito al jere un gjal che al vignive di lontan, saludave il soreli intun mût avonde stramp. No, Bartolito, cussì e fâs la ocje. Bartolito al jere un gjal che al viveve a Maian, saludave il soreli intun mût avonde stramp. Me. No, Bartolito, chê chi e je une piore. Bartolito al jere un gjal che al vignive di lontan, saludave il soreli intun mût avonde stramp. Au! No, Bartolito. Cussì e fâs il lôf. Bartolito al jere un gjal che al viveve a Maian, saludave il soreli intun mût avonde stramp. Miau. No, Bartolito, chest al è un gjat. Bartolito al jere un gjal che al vignive di lontan, saludave il soreli intun mût avonde stramp. No, Bartolito. Chest al è un cjan. Bartolito al jere un gjal che al cjatave avonde stramp, ma sul cricâ da la domenie Ce biel viaç che o vin fat vuê, Vigji. Mi plâs cetant viazâ cul tren. Al è une vore trancuil, tu puedis gjoldi dal panorame e tu rivis tic e tac ae tô destinazion. A proposit di gjoldi il panorame, in Gjapon e esist une stazion tal mieç de nature, cence buteghis e vite dulintor. Se tu dismontis dal tren, no tu puedis lâ di nissune bande. Tu âs dome di fermâti a spietâ chel dopo. E intant tu puedis gjoldi la bielece dal panorame. Chest nus insegne che ogni tant bisugne fermâsi e cjalâsi dulintor. E magari gjoldi il panorame. Sì, tu âs reson. O soi deventade un tic romantiche. Ben, dai, Vigji. Cumò o fasarìn un altri viaçut. Sì, no, sta trancuil. Un viaçut tal jet. Che o soi tant, tant stracute. Anìn. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.